Puilano jotono khulumung yapharo tinini sarik sanja jorao. To kokhai hai se, khwna 17 May chini Bubagra Bir Bikramni thwimani sal. To o salo joto lukurokni thanino ang kobokjago, khwna phaibaidi chini Bubagra Bir Bikramni thwimani salo bini simlango phaiwi jotono khum kisa bok phaibaijabadi. Abono twino chini society ni phaising twi chwng bobo hai khe Bubagra Bir Bikramni simlangno samung khlai man ba bobo hai khe celebration khlai man bini thwimani salno mung kowi tini o jagao chini Bubagra Bir Bikramni simlangno oro paka it bogwi paka rwui aswk dini chini naimung, aswk dini chini muchungmani tini success wngkha hwnwi ang jotono kha kuar bai sajao. Joto lukurokno hambai ma rwo thanai jora rogo jara obono twi samung khai thangkha ba thanai jorao jara chwngbai baksa yak bai yak manjuwi o jagao o bolong aswk bolong sogya chini sak lam laijak bolongno chwng obo tanwi obono poriskar khaiwi tabuk tobo at least buphang aswk kotor kwrwi o jagao tabuk tobo tongthotok kaisa jaga wng tongo. To o jagao joto lukurokno no khwna kisa jora kariwi phungni 8ta digi phai manjakna bagwi koijao. Norok jotono phai manjak khai belai chanai hwnwi. Acha, phungni 8ta o hwnkhe to aswk hachal hachal phainai rok phai sok pai de mano. Phungni 8ta o samani reason hwnkhe emne to tongnai, sapungno obo wngkha tongnai oro borok, ang tongmaya phano chini society ni borok tongnai. Phungni 8ta o samani reason hwnkhe oro khwna jehetu thwimani sal bwla, hwnkhe chontaino tubui taisa obo paka khlaimani kwtal bwla, chontaino tubui oro kisa mwtai rwnani aboni bagwi ta phungni 8ta o borok time rwo. Bo Bubagra thwimani sal khwna? Chini Bubagra Bir Bikram Manikya Bahadurni thwimani sal khwna. Hwnkhe khwna sabo sabo phainai? Khwna chwng kebono ringjakya, karon obo jotoni bagwi, aboni bagwi kebono special babe ringjakya. Bubagrano, Bubagra chini tabuk je tongnai, Bubagrano samani, hwnkhe bo to thang paikha, hwnkhe Rajmatano bo naimani, hwnkhe Rajmata bo kwrwi. To aboni bagwi tei kebono ringjakya, chwng joto lukurokno se ringo, jotono jara nijino kotor chikon hinya chwng jotono soman, abo hai kha chongnairok jotono oro phaiwi nijini jeta ang omo hai kotor, ang obo hai uansukyawi o jagao ekdom normal borok hai khe phaiwi kisa naiphaitu, o jagano visit khaitu hwnwi ang kha, mane jotono koio, tamni hwnmale o jaga emon rangchak jaga phaikha hinkhe sadharon borok wngwi phaiwi oro hapaiwi emon rangchak hao phaikha hinkhe ang kha khaio ekdom bwkha ekdom kaham, kha kaham wngwi ekdom normal, mane tamnai hamjakma wngkha wng thanai, aboni bagwi joto lukurokno no kobokmung je o rangchak hao waisa phaiwi visit khai paidi, khwna kisa Bubagra Bir Bikramni thaio khum bok phai baidi hwnwi. Bubagrani kwthwi mangno oro thepanani ba oro swnamwi thepanani hinwi khwnamani, abo khe tangwi thepajakliya? Statue actually puila phuru to chwng just obono paka khlaina hwnwi chwng se uansukmani. Hwnkhe aboni pore chini khoroksa takhuk ano, takhuk ang bai contact khaikha, bo bodoi ani video nukkhwna, bo sao je bai nono statue achuk rwna hwnwi khwnao, rang rini kisa problem hwnmani bagwi. Ano just jeta bini khorcho sramtani je nangmani abono simi rwdi, ang bad baki khlai rwnai hwnwi samani pore ani bo kha kwchangkha. To abo digino agukmani statue achuk rwna hwnwi. Kintu last o jokhon Bubagrani khunju ang o kok khiklaikha, karon oboni jeswk phano hwndi ang jeswk khai tong phano asol to chini Bubagrano oboni malik. To Bubagra aphuru saka je statue achugwi maya, norok alada mung thepanani abo khlaina hwnkhe khlai mano, jar karone tini tei kaisa dike thangkha, aro Bubagrani mung swiwi thepajakha da. Hwnkhe obo saboni twi dulmung, saboni sak tharmung bai tini o samung khlaijagwi tongo? Bongni eba kunu motha de tong? Obo puilani simi starting saichung to ya Maharaja Bir Bikram Welfare Society jeta uddog namani, puilani digi bolong hoknani thani, a bolong hoktani to joto lukurokno manjakha. Aboni phaising twino obo choira khai samung khlai tongmani, bahai khe obono teibo naithok khe lukurokni bwskang tubui man, obono kwthang khlai tonwi man hwnwi. To aboni a society ni phaising twino tini obo hai khe chengsajakha ta, karon kwbangma sal wngkha o jagao hapmani. To tini khlai manano, khwna khlai manano hwnwi uansukmang uansukmang chwngbo saichung sak pariya, rang se asol bai samung khaina thangkha khe nango. To abono uansugwino aswk dini wngliya, kintu last paithago Ishwarni muchungma bai hwnwi ang kha chongo, tini obo hai khe success khai mankha.